nyang mungkin barangkali cit di teungoh-teungoh rumoh nyoe. Kemudian, nyoe bagi cit nasib tanyong, berarti dari gampông Pertamina neutuju keunoe u gampông Seuneubok, Keucamatan Pasi Raja, nyang tanyong bunoe peukah beutôi rumoh nyang diamanahkan oleh sidroe kumbang bunoe beubeutôi di gampông Seuneubok ataupun di teungoh-teungoh rumoh nyoe. Jadi kamoe jaweueb, insya Allah hana salah langkah nyang neubot dan hana salah keunan jih rumoh nyang droeneuh. Untuk sementara jawaban kamoe nyan. Alhamdulillah, Pak Keuchik. Sesuai dengan penjelasan Pak Keuchik, silapeh berarti Pak Keuchik sasaran kamoe ka teupat. Dan hana sia-sia Pak Keuchik kamoe buet langkah dari Aceh Timu troh keunoe u Aceh Selatan. Jadi keu nibak nyan lom cit Pak Keuchik, lagée kheun ureuëng tuha nyoe ibarat cit Pak Keuchik, lagée tapuléh bawang sinoe meulapeh-lapeh, meulapeh-lapeh Pak Keuchik. Mungkin silapeh kan lôn cuba lontarkan pertanyaan. Di likot nyan lom Pak Keuchik, nyoe lakée meuáh cit ka lôn lontarkan balik lom saboh pertanyaan. Tameudoa dan tameulakée Pak Keuchik, semoga bahasa tanyoe uroe nyoe beutroh kheueh dan beuna kheueh meurumpok saboh titik teumé. Alhamdulillah Pak Keuchik, di likot nibak nyan lom Pak Keuchik, kamoe peureulée cit kamoe tanyong. Peukah beutôi Pak Keuchik, di teungoh-teungoh rumoh nyoe na saboh bungong Pak Keuchik, nyang bungong teuseubut gohlom na Pak Keuchik ureuëng nyang kareueng. Nan ilée Pak Keuchik. Alhamdulillah. Berarti sebagaimana lagée nyang ka lheueh lôn jaweueb bunoe, berarti langkah nyang neubot dari gampông Pertamina Aceh Timu, berarti hana salah. Tingkat langkah mantong neubot hana salah. Kemudian tanyong lom bunoe, berarti peukah memang di sinoe na sitangki bungong nyang gohlom na. Meunyoe ibarat bak u, gohlom na ureuëng kareueng, meunyoe ibarat lampôh gohlom na ureuëng pageue. Insya Allah, berarti meunyoe ka na, ibarat bak u ka na ureuëng kareueng, kemudian lampôh ka na ureuëng pageue, baji berarti jih oleh kamoe perangkat adat, perangkat hukum, beserta niniak dan mamak, berarti kamoe ka lheueh kamoe meuduek nyang lagée nyoe rupa. Insya Allah, gohlom nyoe keu nyoe barô. Alhamdulillah Pak Keuchik. Meutamah raya lom peuluang kamoe Pak Keuchik. Cuk bri rayeuk até Pak Keuchik kamoe deungoe pembahasan ataupun penjelasan daripada Pak Keuchik pada uroe nyang berbahagia nyoe. Berarti Pak Keuchik rayeuk that peuluang kamoe dari Aceh Timu keunoe kamoe jak untuk kamoe kareueng situngtong bungong Pak Keuchik nyang na di teungoh-teungoh rumoh nyoe. Alhamdulillah Pak Keuchik, kamoe pun serombongan baik perangkat adat dan hukum dari Aceh Timu beserta dengan wali meukarong na sajan sidroe dua jak keunoe Pak Keuchik. Kamoe Pak Keuchik ingin peusaheh, ingin peuteuntée Pak Keuchik. Andai jih kamoe kareueng situngtong bungong nyang na di teungoh-teungoh rumoh nyoe Pak Keuchik, padum kheueh beunteueng ataupun pageue Pak Keuchik nyang kamoe peuseudia ateueh nan untuk takareueng situngtong bungong nyang na di teungoh-teungoh rumoh nyoe Pak Keuchik. Mungkin nan ilée Pak Keuchik. Alhamdulillah. Berarti sigohlom lôn tuan jaweueb, meunyoe ibarat lampôh padub krak beunteueng, berarti lagée Pak Keuchik peugah bunoe, berarti nyoe kamoe peugah laju, nyoe situngtong bungong. Berarti bungong kamoe nyoe Pak Keuchik kon lah bungong mangat bée. Jeuet kamoe peugah kon bungong hana teuntée peunan jih di uroe-uroe hana uroe eunteuk kon ka layée. Jadi jeuet kamoe peugah kon nyoe bungong kamoe bungong hana bée. Kemudian meunan cit lagée Pak Keuchik peugah bunoe, lagée tapuléh bawang. Jadi meunyoe bawang nyan tapuléh kon kulét mandum, sama cit ngon tapuléh boh kol. Jadi kadang-kadang eunteuk bungong kamoe nyan ibarat boh kol. Jadi eunteuk tanyoe taharapkan eunteuk lagée tapuléh boh salak, lheueh tapuléh kulét, lalu tapajoh asoe na aneuk. Ha, nyoe bungong kamoe nyan lagée ibarat boh kol, berarti habéh tapuléh hana sapeue na bungong kamoe nyan bunoe. Óh lheueh nyan mengenai bée ataupun keharuman jih hana begitu wangi ibarat bungong teurune. Jadi meunyoe nyan oleh Pak Geuchik nyang lagée lôn peugah bunoe, ka jeuet meunan, cuman bungong kamoe walaupun lagée nyan, keunan jih hana cit peukheun beunteueng. Jadi kamoe bunoe sigohlom troh. Syedara kamoe, kamoe ka lheueh cit duek mupakat bunoe niniak mamak wali ngon karôm. Jadi meunyoe ateueh nan hak meuadot, kemudian kut meuhingga eunteuk tabicara, jadi hak meuadot nyang bunoe meunyoe taibarat pageue nyan limong kak beunteueng. Nyan. Alhamdulillah, Pak Geuchik. Sesuai lagée Pak Geuchik peugah bunoe. Sikuntum bungong di sinoe Pak Geuchik hana mangat bée. Tapi bagi kamoe Pak Geuchik, bée nyan ka troh keuluwa Pak Geuchik. Sehingga dari Aceh Timu, troh kamoe com bée keunoe nyoe ho jiôh u Aceh Selatan. Mabit keu meunan Pak Geuchik, walaupun neupeugah bungong nyan meunoe ka lé, tapi bak mata kamoe Pak Geuchik hana dua bungong nyang na di seumeubok, tepat jih di teungoh-teungoh rumoh nyoe Pak Geuchik. Maka jih Pak Geuchik dari jiôh troh meulangkah kamoe keunoe, meungingat bungong nyang na di sinoe Pak Geuchik, han troh kamoe pike. Alhamdulillah Pak Geuchik, sesuai deungon neupeugah siat nyoe bunoe, mampu hana mampu Pak Geuchik langkah ka kamoe buet dari jiôh hingga troh keunoe Pak Geuchik. Nyan Pak Geuchik, rayeuk até Pak Geuchik, ban bandum nyang neupeugah meunoe alhamdulillah ka kamoe teurimong. Cuman Pak Geuchik, di sinoe peureulée cit lôn sampaikan, di sampéng lôn nyoe Pak Geuchik, na saboh bingkisan, nyang bingkisan nyoe Pak Geuchik hana lom lôn teupeue asoe di dalam. Cuman bunoe na cit geuamanah lé wali ngon karông keupada kamoe peurangkat adat dan huköm, nyang bahwa sajih andai jih bungong nyan eunteuk peureulée keu pageue ataupun peureulée keu tanda, mungkin wali ngon karông Pak Geuchik ka geupeusiap di dalam bingkisan nyoe. Bit keu meunan Pak Geuchik, kamoe pun hana jeuet kamoe pastikan lom Pak Geuchik, maklum Pak Geuchik jiôh nyang kamoe jak. Mungkin kadang amanah nyang kamoe teurimong meunoe Pak Geuchik hana seusuai 'oh troh keunoe. Di kamoe pun Pak Geuchik, pada uroe nyang berbahagia nyoe, bék salah kamoe Pak Geuchik daripada wali ngon karông nyang na di Aceh Timu. Pada uroe nyoe Pak Geuchik, bingkai nyoe ulôn seurahkan keupada peurangkat adat serta deungon huköm dan wali ngon karông nyang na di teungoh-teungoh rumoh nyoe untuk neupeuriksa nyoe barang Pak Geuchik. Alhamdulillah. Jadi nyoe Pak Geuchik, peunan jih lagée lôn tuan peugah bunoe. Jadi lôn peugah nyoe pakiban eunteuk ka lôn mangat bék jadeh. Jadi kon pakiban nyang lôn peugah bunoe oleh Pak Geuchik, ka neupeugah pakiban cara sidroe kumbang bunoe, hajat jih keu sidroe bungong. Jadi apapun cerita pakiban nyang kamoe peugah, hana mangat bée pih jeuet. Jadi hana asoe dalam pih jeuet. Jadi oleh kamoe pun, berarti nyang bingkisan nyoe, nyang Pak Geuchik pulang nyoe pun oleh kamoe kon hana kamoe peucaya. Peunan jih Pak Geuchik ba bunoe dari gampông Pertamina, ngon gampông Seumeubok. Jadi lagée kheun ureuëng tuha, peunan jih meunyoe tasalop pun tacok boh. Jadi meunan cit oleh kamoe sigohlom kamoe buka nyoe, kamoe lakée izin cit keupada Pak Geuchik untuk kamoe pariksa. Meurumpok ngon bungong. Meurumpok ngon bungong kon ka lalée siat. Jadi, meunan cit nyoe bunoe, berarti oleh Pak Geuchik ka neupeugah bunoe, nyoe nyang dalam bingkisan nyoe keunan bungkôh putéh meubalot ngon kuneng. Memang kon barang maén-maén cit, memang barang berharga. Kemudian lagée kheun ureuëng tuha, tajak beukeuh, tangieng beudeuh, nyoe kamoe ka lheueh kamoe limeuh memang meuh di dalam jih. Jadi, jeuet tapeugah lagée hasrat ataupun maksud geutanyoe bunoe ban dua belah pihak, meunyoe hak meuadut nyang tapeugah bunoe, berarti limong manyam. Jadi, nyoe ka lheueh kamoe peugah bunoe, nyoe lhée manyam. Kemudian, sigohlom keunan jih tasambong ceurita keunan jih tanyoe ban dua belah pihak. Kamoe pih aléh tuwoe, aléh mupaki ban bunoe. Berarti bungong nyoe kamoe nyoe na-na rupa jih. Kemudian kumbang meunan cit nyoe, hana cit neupeugah nan. Tuwoe bandua. Jadi, meunyoe nan bungong kamoe, meunyoe panggilan sehari-hari jih, Si Epa. Nan Si Epa Rahayu. Jadi, nyoe Pak Geuchik, ka lheueh kamoe kalon bunoe, ka lheueh neupeugah bak kamoe, berarti nyoe teurimong Allah, teurimong Nabi ka kamoe. Alhamdulillah, Pak Geuchik. Berarti Pak Geuchik, amanah nyang kamoe titipkan bak ateueh kamoe, Pak Geuchik, berarti hana sia-sia. Jeuet tapakée di awaknyan, Pak Geuchik. Ulôn pike hana troh ban amanah nyang na diwakilahkan oleh wali dan karong. Rupa jih sikok nyan sidroe pak guru, ma meunyoe guru hana teupat meuamanah, ma peue keulom ureuëng laén, kon meunan, Pak Geuchik. Alhamdulillah, Pak Geuchik. Di likot nibak nyan pun, Pak Geuchik, bunoe ka lheueh cit Pak Geuchik peugah. Di kamoe pun tuwoe, Pak Geuchik, kamoe tanyong soe nan ataupun soe po nama ateueh nan bungong nyang na di teungoh-teungoh rumoh nyoe, Pak Geuchik. Alhamdulillah, Pak Geuchik, kamoe pun ka lheueh kamoe deungoe memang beutôi bungong nyan nyang kamoe maksud, Pak Geuchik. Di likot nibak nyan lom, Pak Geuchik, di kamoe pun peureulée cit kamoe peugah saboh kumbang, Pak Geuchik, nyang na di gampông kamoe, nyang kumbang teuseubut, Pak Geuchik, beunama Inal Orpanda, Pak Geuchik. Ka itu hari nyoe. Alhamdulillah, Pak Geuchik. Di likot nibak nyan lom, Pak Geuchik, peureulée cit kamoe sampaikan, Pak Geuchik. Mungkin lagée kheun ureuëng tuha, Pak Geuchik, laén lubuk, laén beulalang, laén desa, mungkin kadang, Pak Geuchik, laén cit aturan. Meunyoe kamoe di sideh, Pak Geuchik, lagée kheun ureuëng tuha, limong-limong, Pak Geuchik, kapai di limong, dua goe limong, Pak Geuchik, kapai di limong. Meunyoe kamoe ideh, Pak Geuchik, salah bak agam nyan hana peutanyong, meunyoe salah bak inong, Pak Geuchik, meunyoe kamoe ideh nyan payah kamoe ganda. Man peukah, Pak Geuchik, disinoe lagée nyan cit, nyan kamoe, Pak Geuchik, peureulée cit kamoe deungoe penjelasan daripada perangkat adat dan hukum nyang na di gampông sinoe. Di likot nibak nyan lom, Pak Geuchik, meunan cit saboh bingkisan nyang na di likot mata tanyoe, Pak Geuchik, mungkin takalon, Pak Geuchik, tanyoe na silumpui, Pak Geuchik, pineung na siculét. Aléh nyan, Pak Geuchik, gandé pun na sineuk, meugantung-gantung, Pak Geuchik. Na sineuk sapeue, rukok pih na meusidak. Nyan, Pak Geuchik, pada uroe nyang berbahagia nyoe, Pak Geuchik, pulang Allah, pulang Nabi. Nyoe pun, Pak Geuchik, pada uroe nyoe kamoe pulang bak perangkat adat beserta hukum dan wali ngon karong nyang na di gampông Seuneubok nyoe, Pak Geuchik. Nan nyoe, Pak Geuchik. Alhamdulillah. Berarti selangkah demi selangkah, berarti hajat dan maksud geutanyoe ban dua belah pihak. Dak hana tapeugah keunan jih 100%. Jadi nyoe 70% insya Allah ka sama-sama tajalani. Kemudian, bunoe na cit Pak Geuchik peugah, berarti nyang na di hadapan geutanyoe keunan jih pineung na siulah, jambi na sikrak, kemudian rukok dan laén-laén nyang meugantung nyan na cit meupadub-padub sapeue. Cuman ka lheueh Pak Geuchik pulang bak kamoe bunoe, oleh kamoe selaku perangkat adat, perangkat hukum dalam gampông Seuneubok, juga ahli bait sekeluarga, kon nyoe lah nyang kamoe harapkan. Tapi nyang kamoe harapkan na kheueh perjanjian di antara kedua belah pihak dari gampông Pertamina deungon gampông kamoe, gampông Seuneubok nyang ka padum buleuen nyang ka likot, nyang insya Allah meunurot dalam perjanjian tepat pada kesempatan seupôt nyang berbahagia nyoe geutanyoe ka dapat taduek sipapeuen nyang lagée nyoe rupa. Nyan nyang kamoe harapkan, meunyoe bak kamoe nyoe peunan jih nyang neuba nyoe cut glé bak kamoe payet até. Kemudian meunan cit oleh Pak Keuchik nyoe na neutanyong masalah jeuet tapeugah adat istiadat nyang lagée tapeugah laén lubuk, laén ikan, laén padang, laén beulalang. Jadi, jeuet tapeugah meunyoe istilah jih tanyoe jeuet takheun saboh suku, yaitu tapeugah tanyoe mantong suku Aceh. Jadi, meunyoe adat istiadat nyan hana jiôh beda jih. Cuman lagée Pak Keuchik peugah bunoe, meunyoe droeneuh di sideh, meunyoe meulanggeh bak agam hana peue tanyong. Meunyoe meulanggeh bak inong, nyan payah ganda. Cuma meunyoe kamoe inoe Pak Keuchik, meunyoe meulanggeh bak agam, oh hana peue tanyong. Ha, ma meunyoe meulanggeh bak inong, kamoe pih hana ganda. Ha, jadi nyoe bunoe nyang neujok na kheueh lhée manyam. Meunyoe seuladih tunangan kamoe, kamoe cok dua manyam siteungoh, berarti siteungoh dari mahar. Jadi apa kheun, siteungoh manyam teuk nyan na kheueh titipan. Jika meulanggeh bak inong singoh, berarti nyoe kamoe pulang, peunan jih dua manyam singoh tamah siteungoh manyam. Jadi, nyoe kamoe ék nan. Jadi, itulah. Kan? Jadi nyoe Pak Keuchik, berarti meunyoe sudah jih dari awal hingga nyoe karab akhé, masalah hak maduek nyoe bunoe ka sama-sama tadeungoe, cuman kot nyang meuhingga. Jadi kot nyang meuhingga untuk seuteulah tatôb acara nyoe bisa tamarit, apa lagi, di di dalam acara nyoe. Kemudian, meunan cit dari awai bunoe hingga akhé lagée lôn tuan selaku. Nyoe bunoe dipeugah dek Cik. Jadi, tanyoe kon jiôh tapeugah. Jadi, meunyoe dipeugah awai jameun ilée nyan seulangki. Jadi, meunyoe jinoe peugah peurantara dan sebagainya, seumayang tujuan tanyoe kon buet nyan beukeumah. Cuman meunyoe Berarti jeuet peugah kon meunyoe seulangki nyang blah kamoe ataupun blah calon dara barô nyan tegap. Jadi, peunan jih lôn peunan jih peusigoe laju, jadi lagée lôn peugah bunoe dari awai hingga akhé lôn tuan bak marit di hadapan bapak-bapak, syedara banmandum. Ka pasti le that keusalahan, keusilapan, keujanggalan lah. Maklumlah tanyoe bukon manusia hana nyang sempurna. Jadi disinan ateueh keujanggalan dan keusilapan ateueh pribadi lôn, jaroe syukur di ateueh ulée lôn lakée beurayeuk dan beumeu'ah. Lôn akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Pak Keuchik. Kamoe peugah bunoe Pak Keuchik nyan banmandum ka kamoe teurimong. Dan di kamoe pun cukup rasa bangga dan seunang hana tak teuhingga. Alhamdulillah, Pak Keuchik, meunyoe watée na seulangki Pak Keuchik nyang dari kamoe jih empat bapak nyoe, jih.